Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv saum huab saum cua no. Hnub no kuv Yeej Koob xeem Lis zoo siab rov qab tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus nyob tom vaj hauv tsev nyob txhua lub teb chaws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv tuaj hnub no yog kuv pom ib qho video nyob rau hauv Facebook. Kuv pom tau hais tias peb Hmoob nws rov qab ntxias peb Hmoob, vim rau qhov tias peb Hmoob ces yeej muag tsis tau khoom mus rau lwm haiv neeg li. Txawm yuav yog nyob rau teb chaws Amelikas los ib yam, nyob rau teb chaws Nplog los ib yam, nyob rau teb chaws Thaib, nyob rau lwm lwm lub teb chaws los ib yam. Peb yeej muag tsis tau cov khoom uas nim no saum Facebook los yog saum huab saum cua no yeej muag tsis tau rau cov neeg txawv teb chaws los yog lub teb chaws koj nyob ntawd li. Koj tsuas yog muag rau cov Hmoob, koj qhua xab nas los koj tsuas yog qhua xab nas rov qab rau koj cov Hmoob nkaus xwb. Koj hais lus Hmoob koj cov Hmoob thiaj paub, cov tuaj yuav koj cov khoom ces yog Hmoob xwb. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias muaj ib tug niam tsev hu ua Paj Xyooj no, nws qhua xab nas thiab nws hais nws cov kev lag kev luam ntawd mas nws muab hais tshaj dhau thiab muab hais tau dhau zog lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav muab coj los mus tso ib qho me me rau peb sawv daws ua kev kawm. Na, vim tias nws ua tau zoo nyob dhau lawm ces nyom mus nyom los ces lub nraub qaum no nws cia li zoo li no yom. Vib thi siv nws ua li no na, ok. Nws yuav tshee tshee li no na. Ok no na, ok. Ua tsaug Cab Kas Vas, ua tsaug yus tus kheej, yuav ua cas yus thiaj pib kas khais tau qhov ntawd khwb ntawm yus tus kheej xwb na, ok. Khwb ntawm koj tus kheej seb koj puas siv xim khab tiag, ok. Khaub pas dees na, khaub pas dees xws li tias coob coob tus cov niam tsev nej ua lus online yom, nej pheej tias, nej xav paub qhov xav tias ub yuav ua cas pib kas khais tau, yuav ua cas pib kas khais tau. Kuv yog ib tug niam tsev mas kuv tsis paub pib kas khais li mas kuv tsis laib muag khoom li na. Ok, share tawm pais na. Qee tus uas koj xav kawm na yom, txhob las voos ua las voos ces sov sov, sov sov ces tawm tus hws ces ua rau kuv sab sab ces kuv txog txog siav thiab. Cov neeg mas maiv puv li peb cov no yog ib nyuag qoj ntxwm me ntsis lawm thiab. Ua kiag li no lawm ces pib kua nrog si lawm thiab na yom, vim tias haus coffee tag lawm ces koj pib ua li no ces kua pib si lawm thiab no na. Pib ua li no ces kua pib si lawm thiab ces yuav ua rau yus tus kheej tawm tus hws thiab ces kua si si ces nrog nej tham tsis tau thiab na, ces hnov qab kuv cov ntsiab lus tas lawm thiab, ok. Ces hnub no yog tias koj yog tab tom ib tug mej khab online koj yuav pib kas khais na, koj yuav pib kas khais hnub no peb yuav tsum tau ua mindset tsawv tsawv, peb txhob ua li coob coob tus tag los lawv ua yom, cia rau lawv ua, peb ho ua lwm yam txawv na. Ok, ces koj thiaj yuav pib kas khais tau na, ok. Nej puas hnov kuv thiab? Nej hnov kuv no ces qhia kuv tuaj na, ok. Zoo li rab no yog kuv rab, rab no yog kuv rab na, ok. Yog koj yog ib tug niam tsev koj haus coffee pais lawm koj ho muaj txiv lossis koj tsis muaj txiv, es koj ho tej thaum koj ho lam huam yuaj lossis koj tus kheej ho xws li hais tias, kuv fail tau tias kuv lub cev noo tshaj qhov no ntxiv lawm, kuv fail tau tias kuv tus kheej no niaj niaj txiv neej no ces siv rab no na. Ok, siv rab no yog ib rab uas zoo tshaj plaws na, rab no yog kuv tus niam laus nyob Meskas teb yuav pub rau kuv, yog ib rab uas muaj khoom plig, ib rab khoom plig uas zoo tshaj plaws thiab uas nws ua tau zoo nyob heev yom, ua rau koj muaj khuam xum, ua rau koj muaj kev sov siab, ua rau koj muaj kev sov siab kaj siab lug tshav ntuj nrig xwb na, ok. Tsis yog hais tias peb yuav tsis pub ua, tsis yog hais tias peb tsis pub qhau xab nas, yeej pub kawg. Tiam sis mas koj cov tshuaj ntawd nws zoo txij li cas koj tsuas hais txij li ntawd xwb. Koj cov tshuaj ntawd nws zoo theem qhaab li cas koj yuav tsum hais kom txij li qhov koj cov tshuaj ntawd zoo xwb. Tsis tsim nyog koj yuav mus qhau xab nas, tsis tsim nyog koj yuav mus dag loj heev rau peb ib tsoom Hmoob hais tias nim loj nim ntev, yog noj tas mas yuav ntev yuav loj ua no, mas tsis tsim nyog peb yuav sib dag li no. Txawm koj dag tau li ntawd los tus coj mus siv ntawd coj mus siv tsis muaj txiaj ntsig li koj lub siab xav, li koj hais. Ces yog li ntawd, ib qho koj dag peb Hmoob kom peb Hmoob cov tsuam, kom cov peb Hmoob yuav koj cov khoom xwb no mas kuv xav tias yog dag tau thiab ua tau no mas kuv xav tias koj los yog nej cov nyiam nyiam dag li no, mus dag rau cov mab sua, rau cov neeg txawv teb chaws. Qhov no yog ib qho zoo ntawm peb cov Hmoob los yog zoo rau peb tsoom Hmoob, peb tsev neeg Hmoob. Vim rau qhov tias tau hais li ntawd, Yog hais tias koj mus dag, koj dag mab dag suav li tej laus hais, peb tsis hais koj. Yog lawv yuav lawm peb haj yam nrog koj zoo siab xwb. Tiam sis qhov no koj hais lus Hmoob, koj dag no yog koj dag Hmoob, koj khos xab nas yog khos xab nas rau kom Hmoob tuaj yuav koj cov khoom, mas tsis pom zoo hais tias yog koj ua rau peb tsev neeg Hmoob los yog tias koj ntxias peb cov Hmoob no mas kuv los ib yam ho txhua leej txhua tus los ib yam, peb yuav tsis pom zoo koj khos xab nas los yog koj tuaj ntxias peb cov Hmoob zoo li no. Yog li ntawd, nej txhua leej txhua tus ne ho pom zoo li, pom li cas thiab? Ho xab phob li kuv tus kheej ces kuv xam pom hais tias yog ua li no no nws kuj tsis zoo rau peb tsev neeg Hmoob. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias koj khos xab nas los yog hais tias koj yuav muag koj cov khoom ntawd, yog koj muaj ib lub taj laj los yog hais tias koj muaj ib qho chaw es lawv tuaj yuav koj es koj tham lus rau lawv thiab koj khos xab nas rau lawv xwb, es koj txhob muab tso rau saum Facebook, txhob tso rau saum YouTube no, es kom ntiaj teb tib neeg txhob pom, peb Hmoob cov, peb cov tub ntxhais hluas txhob pom, peb cov Hmoob txhob pom no ces kuv los kuj tsis hais koj thiab. Koj yuav ua li cas los yog koj ua ntsiag to koj tsis tso rau peb sawv daws pom ces kuv kuj tsis hais thiab. Tiam sis tos peb sawv daws pheej hais los yog yam tsis zoo thiab yog yam es nim no ua yuav puas rau peb tsoom Hmoob sawv daws no ces nej pheej muab tso coj tuaj rau saum YouTube, tso rau saum Facebook, tso rau saum qhov uas peb tsoom Hmoob tuaj saib coob heev, thiab peb tsoom Hmoob sawv daws tej me tub me nyuam nim no tuaj mus saib YouTube, tuaj mus saib Facebook, qhov no yog peb tsoom Hmoob cov me tub me nyuam yuav kawm. Yog li ntawd tej yam tsis zoo nej txhob muab tso rau saum no. Tso rau saum no ces peb tsoom Hmoob sawv daws cov me tub me nyuam yuav tuaj mus saib ces tuaj pom ces yuav kawm tej yam tsis zoo nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd thiaj li nqua hu rau nej txhua leej txhua tus hais tias koj txawm muaj lub tswv yim zoo npaum li cas, koj yuav ua lag ua luam dab tsi, koj yuav hais dab tsi, koj yuav ua dab tsi los peb yeej tsis txwv tsis hais. Tiam sis yus, nej ua los nej yuav tsum ua mus rau qhov kom txhob muab tso rau saum YouTube, txhob muab tso rau saum Facebook. Ua li no ces tsis zoo rau peb tsoom Hmoob sawv daws, vim rau qhov tias koj ua koj tsis yog hais lwm haiv neeg li lus, koj hais lus Hmoob, ces peb cov Hmoob yog cov yuav tuaj saib ces yuav xyaum tau koj qhov tsis zoo ntawd. Mas yog li ntawd kuv thiaj li hais tuaj rau nej sawv daws hais tias yog nej muaj lag muaj luam dab tsi, yog yam zoo nej muab tso rau saum no peb sawv daws kawm. Tiam sis yog yam tsis zoo thiab yog ua mus rau qhov tsis zoo lawm, nej yuav tau ncauj dawb hais ncauj lug, los yog tias nej mus qhib taj laj, nej mus tham tom taj laj tshav puam tej xwb, es txhob coj tuaj tso saum no ces nej ua ntxeev ua nphau los peb tsis pom thiab peb tsis paub ces peb kuj tsis hais nej. Tiam sis qhov peb pheej hais nej no no mas nej muab tso tuaj rau saum YouTube li no, tso rau saum Facebook li no ces peb tsoom Hmoob tuaj pom coob heev thiab tej me tub me nyuam yuav tuaj pom ces sawv daws yuav tuaj kawm tej qho tsis zoo li no. No mas thiaj li tuaj nqua hu rau nej cov uas pheej muag khoom online los yog pheej qhua xab nas tej yam uas ua tsis tau los yog tias tsis muaj tseeb li hais. Tos hais li ntawd, tus Paj Xyooj no nws qhua xab nas hais tias muaj ib co tshuaj txiv neej, mas yog noj tas cov tshuaj ntawd mas txiv neej qhov khoom ntawd nws yuav loj thiab ntev ua no. Mas nws qhua xab nas li no no mas seb nej puas tau pom, tiam sis mas tam li kuv paub mas yeej tsis muaj ib co tshuaj yuav zoo li ntawd. Mas tej no mas yog kev sib ntxias nyiaj, sib ntxias kom cov ruam los mus yuav nws yam khoom ntawd xwb, ntxias kom cov ruam thiab cov tsis paub ntawd nqa nyiaj mus rau nws xwb. Tiam sis coj los noj nws kuj tsis tau txais txiaj ntsig. Tsis tas li ntawd, nim no kuj tsis zoo li qhov nws hais thiab. Qhov no yog ib qho sib ntxias ntawm peb cov Hmoob sawv daws na. Mas kuv tsis pom zoo thiab kuv kuj tsis xav hais tias kom peb cov Hmoob ib tug yuav ua rau ib tug, los yog hais tias ib tug tus ntse ho yuav ua rau tus ruam no mas tsis pom zoo kom peb sib ua li no. Vim rau qhov tias peb yog ib tsev neeg xwb. Yog hais tias koj ua li no, koj mus ntxias tau tus tod li nyiaj los yog hais tias mab sua ces kuj tsis luaj twg, tiam sis yog Hmoob no ces yog koj tsev neeg lawm xwb. Ces tsis txawv ib yam li koj rov qab mus ntxias koj cov nyiaj ntawm koj cov neeg xwb. Mas yog li ntawd kuv thiaj li tsis pom zoo hais tias yog tej yam uas peb ua tsis muaj txiaj ntsig, peb txhob mus ua rau peb cov Hmoob, peb mus ua rau mab rau sua. Mab sua coob coob, mab sua ntau ntau, neeg txawv teb chaws ntau ntau, yog yam koj yuav qhos xab nas loj, koj yuav ua yam es koj ntxias xwb tiam sis mas qhov hauj lwm ntawd nws tsis tau raws li lub siab xav. Yog koj muaj tswv yim zoo li no koj mus ntxias mab ntxias suav ntxias lwm haiv neeg yog ib qho zoo na. Ho yog tias yam twg koj pom tau tias yam no yog yuav zoo rau Hmoob, yam no yog yam uas ua tau rau peb Hmoob kawm, yog kawm tau lawm yuav tau txais txiaj ntsig. Yam tshuaj no yeej zoo tiag tiag, yog pleev tau lawm yeej zoo npaum li no thiab. Noj tag lawm yeej yuav zoo li no tiag tiag. Txawm tsis yog 100 percent los yeej yog 90 percent lawm. Qhov no qhia rau peb Hmoob, peb Hmoob kawm tau, peb Hmoob coj mus siv tau txais txiaj ntsig. Qhov no tsis tsim nyog yuav muab qhia mus rau sab nraud, tsis tsim nyog yuav muab qhia mus rau neeg, lwm haiv neeg. Yuav tsum qhia rau yus tsev neeg ua ntej tso, yog yam tej yam khoom zoo li no. Yog thaum peb siv txaus peb lawm, los yog hais tias peb ho yuav tsis tag lawm mam li muab coj mus rau sab nraud. Ho yog hais tias txaus peb Hmoob xwb los tej yam khoom zoo zoo li no yuav khaws rau peb Hmoob ua tshuaj rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Ho yog hais tias tej yam uas ua li hais saum toj los ntawd, yog hais tias yam khoom no koj lam hais xwb, yeej tsis muaj li koj hais, yeej tsis zoo li koj hais, noj tas los yeej tsis zoo li koj hais no ces tsis tsim nyog peb yuav coj los mus qhos xab nas rau peb cov Hmoob yuav. Koj ua li no ces ua rau peb tsoom Hmoob sawv daws, cov paub tab lawm ces kuj tsis luaj twg, tiam sis cov tsis paub, es cov uas tseem ntshaw li qhov koj qhos xab nas ntawd, li qhov koj hais ntawd no ces lawv yuav tsis muaj nyiaj los lawv yuav mus qiv mus txais tuaj yuav koj qhov khoom ntawd. Tsis muaj los lawv yuav ntaus nthab ntaus tsev, yuav muag qaib muag npua muag nyuj muag twm tuaj mus kom yuav kom tau koj qhov khoom ntawd. Tiam sis thaum koj yuav, thaum lawv yuav tau coj los mus siv lawm, nws kuj tsis tau txais txiaj ntsig li hais, nws kuj tsis zoo li qhov koj qhos xab nas, tsis zoo li qhov koj hais thaum ntawd, lawv yuav chim, lawv yuav tu siab rau koj tus kheej. Los yog tias nim no lawv yuav tsis ntseeg koj mus ntxiv lawm. Thaum no lawv chim rau koj ces lawv tias koj yog ib tug neeg tsis zoo, ib tug neeg ntxias noj ntxias haus no ces koj los hais kuv los hais ces yuav ua rau yus puas koob puas npe, yuav ua rau yus puas yus txoj kev lag kev luam ntawd. No mas peb tsoom Hmoob sawv daws, yeej tsis pub, tsis yog tsis pub nej ua, yeej pub kawg. Nim no nyias nrhiav nyias noj nyias haus ces yeej tsis txwv tsis txiav, tiam sis mas peb yuav tsum nrhiav mus raws txoj kev ncaj ncees, peb yuav tsum nrhiav mus raws li qhov uas muaj li hais, hais li muaj li tej laus hais. Koj hais tau lawm, yuav tsum muaj li koj hais thiaj tsim nyog qhov koj yuav tuaj qhos xab nas tuaj hais. Yog hais tias yam khoom no koj lam hais xwb, nws ua tsis tau li koj hais los yog tsis zoo li koj hais, txhob muab coj tuaj hais rau saum tej qhov uas peb tsoom Hmoob sawv daws yuav tuaj coob coob thiab peb tsoom Hmoob sawv daws yuav tuaj kawm, yuav tuaj xyaum, yuav tuaj saib no mas kuv tsis xav kom nej sawv daws muab tej yam uas tsis zoo coj tuaj tso rau saum no. Tos peb pheej tuaj hais thiab kuv pheej tuaj hais li no no los vim yog tias peb cov me tub me nyuam tam sim no nws nyob rau xeem khoom online li Nplog hais lawm na yom, ces koj los ib lub xov tooj, kuv los ib lub xov tooj, ces koj los tshum Facebook, kuv los mus tshum YouTube no xwb ces tab yog tuaj mus rau saum YouTube, tuaj mus rau saum Facebook ntau xwb. Ces nej cov khoom uas nej hais tias qau loj, pleev rau mas qau nim loj, qau nim ntev, pleev rau mas paum nim nqawm, mas nim txawj me ua no mas, ua no mas zoo li lam hais nkaus xwb li, zoo li hais tau los coj los siv tsis muaj txiaj ntsig. Ho tsis tas li ntawd, ua li ntawd ces ua rau peb tej me tub me ntxhais lawv yuav xyaum tau tias, ub, yog li ntawd yam khoom no yog zoo, cov tshuaj no zoo npaum li no, peb mus yuav los siv saib no ces yuav ua rau peb cov me tub me nyuam poob nyiaj poob txiaj tuaj mus rau nej. Tsis tas li ntawd, yuav ua rau lawv mus rau qhov tsis zoo, ua rau lawv xyaum tau nej qhov tsis zoo ntawd ces nim no peb cov niam cov txiv sawv daws tsis pom zoo kom nej coj tuaj khos xab nas li no rau saum huab saum cua rau peb cov me tub me nyuam saib. Nej yog neeg zoo nkauj zoo nraug, nej yog neeg muaj tswv yim, nej yog neeg txawj ntse, nej yuav tsum tau mus khos xab nas rau mab rau suav rau luag neeg txawv teb chaws kom lawv pab nej yuav. Qhov no yog qhov uas tsis puas rau peb tsoom tub ntxhais hluas. Ho yog tias nej ho xav muag rau peb cov Hmoob xwb no los nej yuav tsum muab yam uas siv tau, hais tau los nws yeej zoo li lub siab xav, hais tau los nws yeej zoo li qhov yus hais no ces nej mam li muab muag rau Hmoob, nej mam khos xab nas rau Hmoob peb sawv daws. Yog yam zoo lawm peb sawv daws kuj tuaj yuav, sawv daws kuj tuaj pab nej, txhawb nej kom nej lub neej zoo, los yog tias peb tuaj yuav nej cov khoom los siv kom tau txais txiaj ntsig no ces peb tsoom Hmoob sawv daws yeej pab nej na, tsis yog tias peb tsis pab. Yog nej ua yam zoo lawm peb sawv daws yeej xub nyub yeej pab nej kom ua li cas kom peb Hmoob muaj nyiaj kom vam meej. Txawm nej muag lawm los yeej cuag peb muaj, nej tau muag los yeej cuag li peb sawv daws tau muag. Ces yog qhov no yog ib qho uas nim no kev zoo ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws. Yog li ntawd tsoom Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws, peb pom tej qho zoo li no peb yuav tau nthe peb tej me tub me ntxhais, peb yuav tau hais peb tej me tub me ntxhais tsis txhob mus xyaum tej qho zoo li no. Yog thaum mus xyaum zoo li no lawm, yuav puas ces tsis yog puas leej twg na, puas peb tsev neeg Hmoob kiag ntag. Ces puas koj tus tub tus ntxhais los yeej cuag li puas kuv tus tub tus ntxhais. Ho puas nim no koj los cuag li puas kuv thiab no ces puas tas peb tsoom Hmoob na. Ces kuv tsis xav kom peb sawv daws poob mus rau tej khawb qhov zoo li no, ces kuv thiaj li nqua hu thiab thiaj li hu hais tas nrho tuaj rau nej sawv daws kom nyias ceev nyias faj, vim rau qhov tam sim no nws muaj cov neeg phem neeg tsis zoo no ntau ntau lawm. Yog li ntawd yam tsim nyog peb ua peb mam li ua, tsis tsim nyog peb ua peb txhob mus ua. Yam peb yuav siv yog peb ua niam ua txiv saib tsim nyog lawm peb mam li yuav mam li siv. Yog yam tsis tsim nyog lawm los peb yuav tau nthe peb tej me tub me ntxhais kom txhob mus nkag rau tej qho tsis zoo li no, yuav ua rau peb puas koob puas npe, yuav ua rau peb poob nyiaj poob txiaj. Kuv tham lo lawm ntev thiab ces cia muab xaus li no, peb mam li sib ntsib.